Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda 6 langkah untuk membuat bonsai dengan menggunakan pokok berkertas. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah 6 langkah tersebut, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman, saya masih fokuskan kepada Anda ya, kepada Anda seorang peminat pokok bunga kertas ataupun pokok bergembil yang ingin membuat pokok bunga kertas Anda sebagai bahan bonsai Anda, di mana masih lagi tidak mengetahui apakah langkah-langkah yang harus Anda lakukan ya. Baiklah teman-teman, di sini saya akan kongsikan kepada Anda 6 langkah yang Anda boleh lakukan untuk Anda membuat bonsai dengan menggunakan pokok bunga kertas Anda. Oke, sebelum itu teman-teman, sekali lagi saya ingin mengingatkan kepada Anda semua, jangan keluar rumah sekiranya tidak ada keperluan. Sama-samalah kita menjaga kita stay at home. Sekiranya Anda ingin ataupun ada keperluan yang penting, sila ikuti segala SOP yang telah diarahkan ya. Sama-samalah kita menjaga keselamatan kita dan sama-samalah kita memeteras COVID-19. Mudah-mudahan COVID-19 ini akan hilang daripada negara kita dan kita akan dapat merayakan perayaan Aidilfitri yang akan datang seperti sebelum-sebelumnya. Baiklah teman ya, stay at home, kita jaga kita. Oke, kita teruskan pada perkongsian saya pada kali ini, yaitu 6 langkah yang Anda boleh lakukan apabila Anda ingin membuat pokok bunga kertas Anda menjadi sebagai sebuah bahan bonsai ataupun bonsai. Oke, di sini saya akan kongsikan 6 langkah teman-teman. Oke, langkah yang pertama, pastikan Anda melakukan pemilihan media tanam yang sesuai. Itu yang paling penting. Media tanam yang paling sesuai untuk Anda gunakan untuk Anda menanam pokok bunga kertas Anda itu, yaitu pastikan Anda menggunakan ciri daripada bahan-bahan berikut dan dua ciri yang tersebut. Okey, ciri yang pertama teman, pastikan media tanam yang Anda gunakan itu nanti mempunyai ciri-ciri yang apa namanya tu? Gembur. Okey, gembur. Kenapa gembur? Gembur adalah untuk bertujuan memberikan oksigen yang banyak kepada akar dan ini akan membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akar pada pokok bunga kertas Anda. Apabila akar Anda tumbuh dengan subur dan cepat, ini bermakna pokok bunga kertas Anda akan mudah dan cepat untuk dijadikan sebagai bahan bonsai dan membantu proses membuat bonsai pokok bunga kertas Anda. Okey, poros. Yang kedua, poros. Ciri ya, ciri media tanamnya. Poros, yaitu apabila Anda menyiram air ke dalam media tanam Anda, dalam pot, ya, ada pot kecil ataupun besar, air terus mengalir dan tidak berkandung di dalam media tanam Anda. Karena pokok bunga kertas, pasti Anda ketahui ya, merupakan satu jenis pokok bunga kertas, pokok bunga yang sangat sensitif kepada media tanam yang terlalu basah. Ini boleh menyebabkan pokok Anda layu dan akhirnya mati. Okey, dan antara bahan-bahan yang Anda boleh jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam pokok bunga kertas Anda untuk dijadikan Anda sebagai bahan bonsai ialah terdiri pada contoh berikut. Okay, yang pertama, Anda menggunakan pasir 40%, lepas itu pupuk campur sedikit kompos 30%, tanah biasa 30%, ataupun Anda boleh menggunakan sepihan batu bata ataupun batu malang ya teman. Macam itu lebih kurang 3%. Pastikan semua jadi bila Anda campur ada gabung menjadi 100%. Ingat tadi ya, pasir kasar ya, pasir kasar 40%, pupuk kandang, pastikan pupuk yang sudah diproses ya, sudah lama ya teman. Kalau yang baru tu memang masin, nanti boleh menyebabkan pokok Anda mati. Okey, pupuk kandang campur dengan kompos 30% dan tanah biasa ataupun sepihan batu bata iaitu 30%. Digabungkan semua menjadi 100%. Itu bahagian yang kedua. Itu langkah kedua ya. Pastikan Anda menyediakan media tanam. Itu yang pertama tadi ya. Okey, menyediakan dan melakukan pemilihan media tanam yang tepat untuk Anda menanam pokok bunga kertas Anda untuk dijadikan bahan bonsai. Okey. Langkah yang kedua ialah pastikan Anda melakukan pemilihan akar yang sesuai untuk Anda jadikan sebagai bahan bonsai untuk pokok bunga kertas Anda itu. Apa yang dimaksudkan pemilihan akar teman? Okey, kebiasaannya ciri antara sifat-sifat sebuah bonsai adalah mempunyai akar yang tertonjol. Kita nampak akar ya. Okey,
Antara tips yang Anda boleh lakukan ya teman, sudah itu ada keliru ya, bagaimana untuk memperoleh akar yang menonjol begitu. Oke, sini saya akan kongsi kepada tips untuk Anda memperoleh akar yang menonjol sedia begitu. Oke, untuk pemilihan akar yang begini teman-teman, Anda boleh lakukan dengan mencari pokok bunga kertas hasil dokelan ataupun galian. Ini adalah cara satu yang sangat mudah, teman-teman, sangat gampang Anda lakukan untuk memperolehi pokok bunga kertas yang mempunyai akar yang sudah menonjol. Karena apabila kita melakukan dokelan, sudah pasti pokok bunga kertas itu pokok bunga kertas yang besar ya teman. Apabila sudah besar, sudah lama, memang mempunyai akar yang sudah besar ya, memang besar. Jadi kita tinggal dongkel, gali, lepas itu kita masukkan dalam pot. Kita tanam, kita tinggalkan separuh dari akar itu. Itu adalah cara termudahnya. Oke, itu adalah langkah yang kedua. Oke, lepas itu langkah ketiga adalah pastikan Anda melakukan pembentukan cabang ataupun ranting. Ini kenapa? Karena semula jadi ya teman-teman, pokok bunga kertas ini tumbuh memang macam biasa-biasalah, macam biasa normal kan. Sudah tentulah cabangnya ataupun rantingnya tidak tertata ataupun tidak lagi terurus ya. Jadi kita apa yang kita lakukan, kita bentuk cabangnya. Kita bentuk cabangnya agar menjadi dalam keadaan segitiga. Ingat, bonsai mempunyai ciri yang segitiga ya. Kecil di atas, besar di bagian bawah. Ini adalah bagian atas ya, cabang, ranting dah. Dahan tu macam tu. Okey, itu adalah asas yang ketiga. Okey, bagaimana Anda melakukan pembentukan cabang atau ranting? Anda menggunakan kawat khas ya, iaitu kawat melilit khas untuk melilit ataupun menguat bonsai. Anda bentuk dengan menggunakan kawat itu tadi. Itu adalah asas yang ketiga. Okey, sekarang kita pergi ke asas keempat. Macam mana teman? Boleh ikut tak sampai setakat ni? Dah 3 atas dah? Okey, boleh ya? Okey, kita teruskan. Sekarang kita pergi ke asas yang keempat. Ya, asas keempat untuk Anda membuat bonsai daripada pokok bunga kertas Anda. Keempat ialah Anda perlu melakukan pemangkasan. Kenapa perlu melakukan pemangkasan? Okey, kita perlu melakukan pemangkasan ialah teman-teman ya, kerana untuk memperbanyakkan cabang ataupun cucur ranting ataupun daun dan bunga untuk membantu mengecil ya. Okey, yang pertama, kenapa kita perlu melakukan pemangkasan ialah untuk memperbanyakkan cabang dan cucur ranting. Kerana pokok bonsai, sebuah pokok untuk dijadikan bonsai, antara ciri ialah mempunyai cabang yang banyak dan juga cucur ranting yang banyak. Itu adalah cara ciri. Okey. Dan kedua, kenapa kita perlu melakukan pemangkasan ialah untuk asas ini ya. Ini adalah untuk membantu mengecilkan daun dan mengecilkan saiz bunga pada pokok bunga kertas kita. Kerana pokok bonsai juga memerlukan saiz daun yang kecil dan juga bunga yang kecil untuk dijadikan untuk memenuhi syarat sebuah pokok yang dijadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, itu adalah asas yang keempat. Okey, sekarang kita pergi ke asas yang kelima pula. Okey, di mana asas yang kelima inilah teman, kita melakukan perawatan. Perawatan. Okey, bagaimanakah yang dikatakan perawatan ini teman? Perawatan ialah di mana kita melakukan pendokelan ya, kita melakukan pindahan dari pot ataupun kita penanaman. Kita melakukan perawatan iaitu penyiraman, melakukan penyiraman yang betul, melakukan penanaman yang betul, melakukan pembidahan yang betul dan menggunakan tanaman yang betul, media tanam yang betul ya, dan meletakkan pokok bunga kertas kita di tempat yang betul. Itu adalah dikatakan perawatan, iaitu yang pertama tadi menggunakan media tanam yang betul ya. Itu yang pertama. Yang kedua, meletakkan ataupun memindahkan bahan bonsai kita tadi di tempat yang betul. Contohnya kita dalam pot yang besar, mempunyai media tanam banyak, dan lepas tu kita melakukan penyiraman yang betul, dan terakhir adalah kita melakukan pemupukan ataupun pembajaan. Pastikan Anda menggunakan pupuk ataupun baja yang betul. Ingat, untuk pokok bunga kertas jangan sekali menggunakan baja-baja atau pupuk lain. Pastikan Anda menggunakan pupuk NPK 16-16-16 yang berwarna biru. Itu adalah merupakan pupuk ataupun baja yang paling sesuai untuk digunakan pokok bunga kertas. Ingat tu ya. Okey, sekarang kita pergi kepada asas yang keenam, iaitu pemupukan ataupun pembajaan. Okey, bagaimanakah cara pembajaan yang kita perlu lakukan kepada pokok bunga kertas kita itu yang kita ingin jadikan sebagai bonsai tadi? Kerana pemupukan ataupun pembajaan ya teman, merupakan satu perkara yang tidak kurang pentingnya dan merupakan satu perkara yang sangat penting Anda ambil perhatian.
Kerana apabila Anda salah memilih pupuk ataupun baja, ataupun Anda salah melakukan pembajaan ataupun pemupukan, maka ia tidak akan memberi kesan apa-apa kepada pokok bunga kertas Anda, seolah-olah Anda memupuk cara yang salah, seolah-olah Anda tidak melakukan pemupukan ataupun pembajaan. Jadi ingat ya, pastikan Anda memupuk pokok bunga kertas Anda dengan cara yang betul, iaitu 3 bulan 1 kali. Okey, 3 bulan 1 kali, 1 tahun 4 kali saja. Ini bermakna dalam 1 tahun Anda hanya perlu memupuk, memasang pupuk ataupun membaja pokok bunga kertas Anda setahun 4 kali saja. Ingat tu, setahun 4 kali saja. Ini adalah untuk perawatan biasa ya. Perawatan biasa setahun tu. Okey, ingat. Okey, macam mana teman, boleh tak sampai setakat ini? Saya harap Anda dapat faham ya, memahami, dan saya berharap dengan sedikit perkongsian yang secara santai-santai daripada saya ini kali ini teman ya, dapat sedikit sebanyak memberi bantuan ataupun informasi kepada Anda yang masih lagi belum mengetahui ya, apakah langkah-langkah yang Anda boleh lakukan apabila Anda ingin membuat bonsai daripada pokok bunga kertas Anda. Tentunya Anda seorang peminat pokok bunga kertas. Okey, baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua, pastikan Anda klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya channel yang berbincang berkaitan dengan alam pembonsaian, iaitu channel Nazair Abdullah. Type saja kat YouTube Nazair Abdullah, Anda akan jumpa saya di sana. Okey, baiklah teman ya. Bagi Anda tu yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah sama-sama kita kongsikan ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan kita juga akan mendapat manfaatnya. Lebih-lebih lagi bulan Ramadan ya teman, bulan yang mulia, apabila kita melakukan satu kebaikan akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan amalan kita ini akan menjadi sebuah amalan soleh, amal jariah yang akan datang ke alam barzah membantu kita nanti. Mana tahu kan? Yang penting ikhlas ya. Kita ikhlas berkongsi ilmu, saya ikhlaskan kongsi kepada Anda ya. Saya ikhlaskan kepada Anda. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat manfaatnya. Baiklah teman, terima kasih ya. Bagi Anda yang mempunyai soalan ataupun cadangan ya teman ya, ataupun pertanyaan ya, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan. Baiklah teman-teman, terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Anda kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada yang dimula hingga selesai ya. Dan sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini teman, seperti biasa teman, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah. Baiklah teman-teman, mudah-mudahan kita dapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman ya, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat. Salam satu bis, salam bonsai. Bye bye.